Hai, apa kabar semuanya saudara? Selamat datang dalam YouTube channel Gideon Simanjuntak. Amanda Zevanya, Shalom, selamat datang. Kiranya damai sejahtera Kristus melimpah dalam kehidupan saudara, dan kiranya kasih anugerah Allah senantiasa menjadi kekuatan bagi kehidupan saudara dan saya. Bersama-sama kita mau tundukkan kepala, kita mau bersatu di dalam doa. Bapak yang baik, Bapak yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus, kami mau siapkan hati kami untuk diberkati oleh kebenaran firman. Pakailah hamba-Mu untuk boleh menjadi saluran berkat, dan bibir perkataannya diurapi dari surga. Di dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Siapa yang siap untuk diberkati, sama-sama kita katakan amin. Angin ribut diredahkan. Itu kebenaran firman Tuhan pada hari yang akan kita bahas. Matius 8 ayat yang ke-23 dan ke-27. Lalu Yesus naik ke dalam perahu dan murid-muridnya pun mengikutinya. Sekonyong-konyong mengamuklah angin ribut di danau itu, sehingga perahu itu ditimbus gelombang, tetapi Yesus tidur. Keren ya Yesus kita ya. Maka datanglah murid-muridnya membangunkan dia, katanya, Tuhan tolonglah, kita binasa. Ia berkata kepada mereka, mengapa kamu takut, kamu yang kurang percaya? Lalu bangunlah Yesus menghadik angin dan danau itu, maka danau itu menjadi teduh sekali. Dan heranlah orang-orang itu, katanya, orang apakah dia ini sehingga angin dan danau pun taat kepadanya. Di belahan dunia manapun hari ini saudara perhatikan banyak mengalami krisis. Tadi siang saya ngobrol dengan teman saya yang punya keluarga tinggal di state di Amerika, saudara. Dan dia ngomong gini sama saya, ternyata Amerika negara kaya itu banyak masyarakatnya ngalamin masalah ya. Mereka ngalamin kekurangan ini, bahkan banyak yang tinggal di pinggir jalan, bahkan di sebuah negara bagian, saya nggak tahu negara bagian apa, itu hampir di pusat-pusat kotanya, di jalan-jalan besarnya, itu di boulevard-boulevardnya banyak gelandangan. Yang kita lihat kalau di Indonesia tuh kayaknya bule itu keren, tapi kalau di sana tuh mereka jadi gelandangan dan sebagainya. Di belahan dunia banyak terjadi krisis, dan celakanya krisis bisa terjadi kapan saja, tanpa perlu bertanya kepada saudara siap atau tidak. Krisis bisa terjadi kapan. Perang antara Rusia dan Ukraina mengakibatkan beberapa harga bahan pokok naik. Bahkan beberapa orang berkata 2023 akan menjadi tahun yang berat, tahun yang mengerikan dan sebagainya. Bicara mengenai tahun yang berat, tahun yang mengerikan, mirip dengan kisah yang dialami oleh murid-murid Yesus. Ketika mereka pergi, murid-murid mengikuti Yesus. Kitab katakan sekonyong-konyong. Kalimat sekonyong-konyong adalah sebuah kalimat all of sudden atau tiba-tiba, out of nowhere, kayak sebuah proses saudara pergi ke sebuah tempat kayak disergap tiba-tiba. Saudara nggak siap, saudara nggak ready. Sekonyong-konyong mengamuklah angin ribut di danau itu, sehingga perahu itu ditimbus gelombang. Maka datanglah murid-murid membangunkan dia, Tuhan tolonglah kita binasa. Mayoritas dari murid-murid Tuhan Yesus adalah nelayan. Mereka terbiasa di lautan, mereka terbiasa menghadapi angin topan badai. Jadi kalau sampai mereka ketakutan mati, saya percaya badainya begitu berat, badainya begitu besar. Tetapi Alkitab mengatakan Yesus di tengah-tengah mereka memberikan pengharapan. 1 Petrus 5 ayat yang ke-8 mengatakan demikian. Sadarlah dan berjaga-jagalah lawan musuh iblis, berjalan berkeliling sama seperti singa yang mengaum-ngaum dan mencari orang yang dapat ditelannya. Yesaya 1 ayat yang ke-9, bukankah telah kuperintahkan kepadamu, kuatkan dan teguhkan hatimu, janganlah kecut dan tawar hati, sebab Tuhan Allahmu menyertai engkau kemanapun engkau pergi. Dari ayat yang kita baca tadi berdua, kita mengerti kuncinya adalah di pemahaman kita mengenai Tuhan kita Yesus Kristus. Kalau pemahaman Anda keliru, maka hasilnya juga keliru. Kalau saudara berpikir salah tentang Tuhan, maka hasilnya juga akan salah. Kalau pemahamannya benar, maka hasilnya juga adalah benar. Saya percaya Tuhan saya adalah Tuhan yang pasti, bukan Tuhan yang mudah-mudahan. Saya percaya Tuhan saya adalah Tuhan yang pasti, bukan Tuhan yang kira-kira. Saya percaya saudara dan saya punya Tuhan Yesus Kristus yang sanggup mengatasi krisis, yang sanggup menolong saudara dan saya. Dari perikop yang kita baca tadi, apa yang bisa kita tarik kebenaran dari ayat tersebut? Ayat yang ke-23, lalu Yesus naik ke dalam perahu dan murid-muridnya pun mengikuti dia. Bagaimana kita bisa menghadapi angin badai topan kehidupan? Alkitab mengatakan yang pertama, Alkitab mengingatkan kita, hadapi krisis itu bersama Tuhan Yesus.
Isunya bukan siapa musuh kita, isunya bukan siapa lawan kita, tapi isunya dengan siapa kita menghadapinya. Kalau kita menghadapi musuh dengan kekuatan kita, kita wajar takut. Kalau kita menghadapi tahun 2023 dengan kemampuan, harta, koneksi, jabatan kita, saya pastikan kita harus takut. Tapi kalau kita menghadapi 2023 atau tantangan hidup ini bersama dengan Kristus Yesus Tuhan, tidak ada alasan untuk takut. Kita bisa percaya diri ketika kita tahu siapa yang beserta dengan kita. Mari hadapi Kristus tersebut bersama dengan Tuhan. 2 Tesalonika 3 ayat yang ketiga, tapi Tuhan adalah setia. Dia akan menguatkan hatimu dan memelihara kamu terhadap yang jahat. Tuhan setia. Dia memelihara hatimu terhadap yang jahat. 2 Tawarik 15 ayat yang ke-7, tapi kamu ini kuatkanlah hatimu, jangan lemah semangatmu, karena ada upah bagi usaha. Kuatkan semangatmu, ada upah bagi usaha. Yang kedua, bagaimana kita berkemenangan menghadapi badai kehidupan. Sekonyong-konyong mengamuklah angin ribut di danau itu sehingga perahu itu ditimbus gelombang, tetapi Yesus tidur. Untuk menghadapi badai kehidupan, tetap tinggal di dalam Tuhan, menaruh harapan dan iman kita kepada Kristus Yesus Tuhan. Murid-murid tidak lompat ke laut, murid-murid tidak lompat mencari perlindungan, tapi murid-murid berlari kepada Yesus dan berkata, Tuhan, tolonglah kami. Kelihatannya Tuhan Yesus tertidur, padahal sesungguhnya dia tidak tertidur. Tuhan Yesus menjaga kita. Saya percaya Tuhan gak benar-benar tertidur. Saya percaya Tuhan ingin melihat bagaimana murid-muridnya menghadapi badai kehidupan. Saya percaya bahwa ketika saudara dan saya mempercayai Tuhan, setiap kali ada masalah lari kepada Tuhan, bilang sama Tuhan, saya percaya Tuhan akan lebih dari mau untuk menolong saudara. Iman itu berbicara yakin sesungguhnya bahwa Tuhan sanggup. Iman itu percaya bahwa Tuhan sanggup. Iman itu percaya bahwa Tuhan mau. Iman itu percaya bahwa Tuhan berkenan. Amsal 14 26-27. Dalam takut akan Tuhan ada ketentraman yang besar, bahkan ada perlindungan bagi anak-anaknya. Takut akan Tuhan adalah sumber kehidupan, sehingga orang terhindar dari jerat maut. Keluaran 12 ayat yang ke-13, dan darah itu menjadi tanda bagimu pada rumah-rumah di mana kamu tinggal. Apabila aku melihat darah itu, maka aku akan lewat daripadamu, jadi tidak akan ada tulah kemusnahan di tengah-tengah kamu apabila aku menghukum tanah Mesir. Darah Yesus menjadi tanda perlindungan bagi saudara dan saya. Saya berdoa apapun boleh terjadi, tapi Tuhan kita tetap sama. Yesus Kristus tetap sama dulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Bagikan kabar baik ini kepada orang-orang di sekitar saudara, karena yang punya surga, crazy in love with you. Sama-sama kita mau datang sama Tuhan. Haleluya Tuhan. Likupiku dengan sayapmu, naungiku dalam kuasamu. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa kau Raja atas semesta, ku tenang sebab kau Allahku. Ku tenang sebab kau Allahku. Ku tenang sebab
kawal.